dalam surah Ibrahim, "Yusabbitullahu alladzina amanu bil qauli tsabiti fil hayatid dunya wal akhirah." Walaupun ndak ado urang ka manuntunkan kalimat tauhid la ilaha illallah ka talingonyo, kan dek Nabi urang ka mati tu basuruah, ya kan? Ya, "Laqqinu mautakum la ilaha illallah." Tunjuakan urang ka mati tu kalimat la ilaha illallah. Urang ka manunjuakan ndak ado, nyo sorang sasinan, angoknyo lah sasak. Tapi dia taat kepada Allah, akan dibimbing lidahnya itu. "Yusabbitullahu alladzina amanu bil qauli tsabiti fil hayatid dunya wal akhirah." Ndak picayo awak tu? Ka Ambo bimbiang, ka Ambo tatapkan kalimat itu di lidah orang yang beriman dari dunia sampai ke akhirat. Jadi, biasokanlah banyak kito maingek Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Baso ka Tanjuang Alam, sasimpang jalan ka Biaro. Tarimo kasih bapak-bapak, ibu-ibu nan lah manjawab salam. Insya Allah masuak sarugo. Amin. Lai sehat sia bapak, ibu-ibu? Alhamdulillah, sehat rohani, sehat jasmani, sehat ekonomi, dan sehat semua anak cucu menjadi anak yang saleh dan salehah. Amin. Ya Rabbal Alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyana. Kito baco se doa jago lalok tu sakarek tu. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita kembali. Jadi, ahyana itu bukan bangun, tapi hidup. Artinya apa? Kita malam mati. Jadi, kenapa orang tidur disamakan dengan orang mati? Karena orang tidur dengan nikmat Allah yang tidak terkira, satu komponen tubuhnya yang diistirahatkan. Apa itu? Otak. Paru-paru jalan, darah beredar, jantuang mamompakan darah, ginjal manyariang kotoran, hati mambuek darah. Hati tu pambuek darah. Mangko hati tu dijago. Kalau ndak dijago, darah tinggi, Pak. Ya kan? Apa yang istirahat? Begitu cintanya Allah kepada kita, otak. Ado ibu-ibu mamikian bareh maha sadang lalok? Ndak kan? Karena otak ibu istirahat. Supaya pulas. Ya kan? Jangan berpikir juga sedang tidur. Diistirahatkan oleh Allah. Jadi kita mati total, pangana otak awak, angok dipacik dek Allah, tapi alat-alat bafungsi. Allah sorang nan bisa tu nyo, Pak. Kemudian, ba'dama amatana. Nah, ko nan yang tajadi pagi. Ya kan? Setelah kita dimatikan malam, dihidupkan pagi. Ambo sampai kini diiduikan pagi, dimatian malam. Itulah 73 tahun. Ya kan? Kalau lamo tu, iduik pagi, mati malam. Nah, segitulah kito bara sajo umua kito nan datang. Tapi biasonyo urang lalok labiah kareh angoknyo dari urang jago. Ado nan bunyinyo baitu, ah. Tapi nyo ndak tahu a nan tajadi dakeknyo tu. Ah, begitu Allah memberikan salah satu nikmat kepada kita, itu saja kita syukuri. Kalau ndak istirahat, utak, mato ndak malalok, Pak. Banyak lo panyakik urang tu kini tu. Ya kan? Ah, bagaimana caranya? Taatilah perintah Allah terus. Allah akan memudahkan segala urusan kita. Ah, itulah nan kito baco jago lalok, karano nan lalok tadi malam, alun ado nan mati nan datang ko doh. Bab itu, manjago pagi baliak. Kami dari Baliak Bukik, Desa Andaleh, nah, lah tibo di siko. Alhamdulillah. Iya kan? Nah, ini yang kita syukuri pertama dulu. Setelah itu kita berselawat kepada Nabi. Sampai sekarang, walaupun nilai amalan kita ndak akan disamakan oleh Allah dengan Nabi, awak lai tatap mengikuti langkah Nabi. Mudah-mudahan diterima oleh Allah. Salah satunyo nan kito baco untuak Nabi ko, Allahumma salli ala Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Wa ala ali Muhammad. Assalamu alaika ya Habiballah. Malah ambo samaso sekolah dulu, kalau awak mambaco syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin." Nah, disuruah dek guru manambah. Karena itulah rajo yang sangat berkuasa dan nyata. Allah itu. Malik yaumiddin. Ah, kalau Nabi, bah, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sadiqul wadil amin." A nan manonjol di Nabi tu, inyo pemurah dan bisa dipercaya. Ingat, jadi kalau ingin masuk surga, jan sampilik kariang. Lai tadanga dek Apak tu? Harus pamurah. Pamurah maajakan ilmu, pamurah maagiah nasihat nan baiak ka urang, pamurah jo pitih. Ya kan? Jadi Rasulullah itu, Pak, walaupun miskin beliau diberitakan, tapi dia pemurah. Sahinggo kutiko ka maningga, Bu, nan tingga ciek, kalau buliah ambo agiah contoh samaso Nabi kan ndak ado, ado gayuang paambiak aia uduak nan dari plastik tu, bara Ibu bali ciek tu? Lai dapek 5.000. Ah, itu nan tingga pusako Rasulullah. Kalau Muhammad nan kini, caliak dek Apak. Ya kan? Banyak, malah jadi pacakaan dek anak. Ado ndak di Balai Gadang anak nan bacakak pakaro arato setelah induaknyo maningga? Itu kalau ndak ado wasiat dari urang gaeknyo, nyo karate urang gaeknyo tu dek Allah siang malam. Iya. Jadi, nan ma nan kayo-kayo bawasiat lah. Jadi, tadanga dek Apak tu. Jan angguak-angguak sajo. Iya. Bacakak anak dek kakayaan awak, awak ndak bisa mambagi, iya kan? Oh, sansaro dek. Ndak sadonyo kayo ko urang sanang tu. Malah menyiksa. Di akhir hayatnya ada menyiksa, setelah dalam kubur anaknyo bacakak. Nah, jadi mudah-mudahan beransur-ansur kita mengikuti Nabi. Pagi ko curito awak, ambo curitoan se ayat nan dibaco imam tadi. Tapi kalau buliah ambo ngusul, Mam, awak kan watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Kalau jadi imam, mambaco ayat tu, dahuluan Al-Quran, sasudah tu surek Amma. Dek imam tabaliak tadi, surek Amma dahulu. Nan katibo. Ya kan? Walaqad zara'na tu surek Al-A'raf. Ya. Ya kan? Nah, jadinyo berurut je nan rancak. Indak salah, indak salah, indak ado salah. Nan salah tu bacaannyo indak batua, tu salah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Itulah tabayang ambo tadi tu, ayat nan dibaco imam ko, saya dibahas. Supayo jaleh dek awak. Dan sungguh, kato sungguh, walaqad, dan sungguh akan Kami penuhkan neraka Jahanam itu dengan jin dan manusia. Manusia jo jin, ado ndak nan aponyo baa tu? Binatang buas, ndak, Pak. Sabab manusia mamakan dagiang jawi, ndak mamakan dagiang manusia, tidak buas. Sacaro nyato, Pak. Tapi harimau, buayo, singo, ndak ado masuak narako doh, Pak. Tu makan dagiang matang. Jadi, yang memenuhkan neraka itu nanti bangsa jin dan bangsa manusia. Mudah-mudahan kito ndak tamasuak isi narako. Ibu lai lanteh nan masuak narako? Ambo indak lah, Bu. Transit se di narako tu ndak lanteh nan. Ado urang nan transit di narako, Ustaz? Ado. Urang mukmin, urang Islam, Pak. Nanti ado urang Islam ko, Pak, lah ditimbang doso jo pahalo, barek doso. Nyo suruah caliak dek Allah kitab amal-amal sunatnyo. Nyo caliak lo dek malaikat, lah basuo lo amal sunatnyo. Lah ditonggok lo ka timbangan sabalah suok tu. Barek jo dosonyo. Karano nyo paliah mintalak sawah urang. Tiok ka sawah nyo tarah-tarah jo sawah urang. Kalau ado parangai nyo situ, Pak. Ambo di ma mangaji ko, ambo sasuai, Pak. Kalau banyak urang tani sinan, nah, carito, ambo tanang. Sabab di kampuang ambo ado urang model itu. Iyo kan? Mangabia-ngabia tanah urang, Pak. Asa rumpun dapek padi, haram salamo iduik. Ado ndak siko urang itu? Iyo kan? Jawi, kabau, harimau, ndak ado carito tu doh. Itu panyababnyo. Dek lah tabiaso samo jo urang karajo di pabrik gatah. Urang pabrik gatah karajo ni mangacau busuak, Pak. Tanyolah dek Apak urang karajo, gatah tu busuak mah, Pak. Tak ko tu akar di Padang sini. Busuak. Awak lalu ka sinan busuak, tapi urang malah karajo batahun-tahun sinan lai busuak. Indak, malah nyo makan sadeteh gatah. Acu itu yo urang nan taraja mangabia-ngabia tanah urang tu, Pak. Lah 80 umurnyo, badannyo nyo sehat den, Pak. Nyo talok jo ka sawah, hanyo kabia-kabia tanah urang. Pabilo ka baranti manciluik lai tu? Di kampuang ambo manciluik namonyo tu. Dibaso. Ah, kamudian ndak ado tobat. Urang manggaleh nan masuak narako tu sia? Urang manggaleh nan mangicuah. Sabanta lai kalua lansek Sijunjuang ko. Lansek Palembang. Abih ko banyak urang manjua tu. Anyo buek kotak-kotak tu, anyo agiah kaco di muko. Ah, nan gadang-gadang manih tu nyo latakkan dakek kaco tu. Nan di balakang putiaknyo. Abih ko urang tatarik mambali. Bara bali lansek sakilo? 10.000 nyo, Pak, murah. Iyo kan? Anaknyo kawin ketek-ketek di balakang tu. Bang, kau tahu, sajo ambo paratian, Pak. Ado lo ciek lai. Bara lansek sakilo ko? Yo, Pak, nan sakilo 10.000, atau nan sakilo 8.000? Abih dah, nan sakilo 8.000 tu lapan on nyo, cek. Alamak, surang itu, Pak, ayo akui se karajonyo model itu. Wailul lil mutaffifin. Ndak ado tobat, lah jaleh masuak narako. Urang manggaleh kain, nyo kurangi meteran, urang manggaleh bareh, iyo kan? Nyo campua bareh Solok jo bareh Dolok. Iyo kan? Hai, ibu-ibu. Ndak ado tobat. Iyo kan? Salat se ndak ado. Agamo Islam. Pak, ado ndak di Balai Gadang urang asli awak siko, tingga siko, nan baagamo Hindu? Agamo Katolik? Ndak. Agamo Buddha? Ndak. Urang Islam nan tak salat? Apo ngicuah lo deh? Indak lo salat. Kalau kaum muslimin, para jamaah, Awak ndak buliah lansuang manudiang urang munafik, Pak. Jadi, ciri-ciri nan ditunjuakan Nabi basopo. Urang ko mangaku Islam, batuhan ka Allah, tapi ndak salat. Kiro-kiro munafik ndak? Iyo. Balain pangakuan jo parbuatan. Iya kan? Urang munafik ini, Pak, di dalam surat At-Taubah ayat 84, ndak boleh mayatnya disalatkan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa la tusalli ala ahadin minhum mata abadan wa la taqum ala qabrihi, innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Di sana la nahiyah. La malarang. Jangan engkau salatkan jenazah orang yang ketika hidup dia tidak salat. Jangan berdiri di kuburnya. Ya, jadi sudah dibanamkan, Pak, ndak disalatkan, dibanamkan sajo dalam kubur. Ah, ndak buliah lo lamo-lamo sinan, tingga sajo lai. Wa la taqum ala qabrihi, innahum kafaru billahi, mereka itu sudah engkar kepada Tuhan dan Rasul-Nya, wa matu wa hum fasiqun, matinya dalam keadaan fasik. Sedangkan orang fasik tu, kecek Allah dalam ayat lain, ndak ado pertolongan. Iya kan? Jadi, pakaro salat ko, Pak, sampai manyampai lah awak seluruh famili, yo, Pak. Bialah lah kadang-kadang nah, nak awak ingek. Sabab dalam hadis nan sangaik populer, urang maninggaan salat tu maruntuah di agamo, kecek Allah, kecek Nabi. Cubolah bayangan, agamo nan lah dibangun ko, dek urang salat, inyo lansuang maruntuahi dek urang nan indak salat. Kalau dikaji nan rancaknyo, ado hadis je lai, "As-salatu miftahul jannah." Salat tu anak kunci sarugo. Kalau urang salat, ndak ado anak kunci sarugo, jo anyo ka. Sadang urang ka masuak sarugo tu, saba ndak lansuang masuak. Baitu. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara, fa idza ja'uha wa futihat, dan dibukakan. Iya kan? Siapa yang bukaannya? Malaikat. Dibukaan pintu tu dulu. Iya kan? Ah, urang ka masuak sarugo tu. Apalagi urang ndak salat, ndak ado dinyo anak kunci sarugo. Dapek lah inyo malalui pintu umum tu, anam kamar ndak ado kunci dinyo. Nah, jadi ingek maingek lah awak. Minantu ge ndak salat ingekan, Bu. Nyo kadang-kadang ko mintuo ndak talok dinyo ngecek minantu, minantu ko kayo, tiok sanjo nyo mambawa martabak Mesir. Iya kan? Baisuak nyo balian ikan gadang dari Padang ko sapanjang. Pangek padeh lah, Mak. Ado acek minantu ko apo, mak baragiah model itu, tagigik lidah ngecek nyo ndak salat. Ndak buliah. Minantu tu anak awak. Apo ambo ingekan, Pak? Tu Malin, jago dek nak, ka surau lah. Kalau ka mantan ko kuliah subuah, Malin, ayah ngaji sinan, jago dek nak. Bimbo minantu ko galaknyo bimbo, Pak. Ya, galaknyo bimbo. Nan surang lah rajo bujang malah, tu nak mau gaek tu. Rajo bujang malah. Mancik lah Malin. Anam basyukur lo ambo, Pak, minantu ambo laki anak ambo nan padusi ko, ndak ado nan parokok. Iyo, Pak, ndak ado parokok. Urang parokok ko, Pak, lah nyo resek pitihnyo dalam saku, Pak, alah nyo resek 50 ribu ko nyo sadakah. Takana rokok, nyo ambiak tu 10 ribu. Tu di Padang lah siko. Nah, itu bahayonyo parokok. Jual bali rokok itu. Nah, kecek iblis. Bagati ibu-ibu tu. Jadi, para jamaah nan masuak narako tu nanti jin jo manusia. Ya Allah, jan dimasuakan urang Balai Gadang ko ka sarugo, ya Allah. Subuah model iko nyo rami datang ka masajik raya, ya Allah. Sadiokanlah tampek nan Nan ma nan suko basadakah ka anak yatim, samolah saruponyo jo Nabi, sarupo tunjuak jo jari tangah, ya Allah. Urang nan suko manyantuni anak yatim, Pak, saruponyo nanti samo jo Nabi, duduak samo jo jari tunjuak jo jari tangah. Jo bupati sajo awak duduak, Pak, mintak foto. Foto jo bupati, cek. Caliak lah, ambiak foto jo bupati ko, cek. Tadi parak siang kalam Datuak ko lah, "Ustaz, ambo foto jo Ustaz Kondang," cek. Nyo Ustaz ko duo kini mah, Ustaz Kandang, cek, Ustaz Kondang. Ya kan? Manusia jo jin nan ma, nyo ndak sadonyo lo manusia ko doh. Banyak lo nan masuak sarugo. Manusia mana yang masuk neraka dengan jin itu? Ciri-ciri yang pertama, lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka punya hati tapi ndak mau memahamkan aturan Allah. Ado hadis Nabi, cek, Pak, Bu. "Inna fil jasadi mudghah." Di dalam tubuh manusia itu ada darah beku. Mudghah. Kalau pakaro iko ko banyak ko, Pak. Ado qalb, ado fuad. Itu katigo-tigonyo diterjemahkan di bahasa Indonesia hati. Qalb, fuad, ya kan? Itu hati artinya. Mereka punya hati tapi tidak memahamkan. Dalam hadis tadi, dalam tubuh manusia ada darah beku. "Iza salaha, salahal jasadu kulluhu." Kalau baik hati itu, baiklah seluruh kinerja tubuh. "Wa iza fasada, fasadal jasadu kulluhu." Kalau rusak, dia rusak seluruh kinerja tubuh. Apa dia? "Ala," ketahuilah, "wa hiyal qalbu." Tu kato Nabi, urang Minang ko, Pak, kaum muslimin, nan murah dinyo dulu manarimo agamo ko kan Islam. Capek berkembangnyo Islam tu di Minangkabau. Sabab itu, karano ajaran adatnyo dulu sairiang ruponyo setelah masuk Islam ko. Ajaran adaik-adaik urang awak dulu tu. Awak alun masuk Islam, ya, Pak. Iya kan? Samaso bundo kanduang tu alun Islam, ya, tu, Pak. Datuak Parpatiah Sabatang tu alun Islam tu. Hanyo lah punyo papatah. Niniak kito Katumangguangan duo Parpatiah nan Sabatang, dek aluih kiliknyo tibo, dek licin cayonyo datang. Sawah lunto jalan ka Salak, ka Durian mambali dadiah, ubek kapalo nak nyo siek. Minangkabau nan tigo luak, parentah Datuak Parapatiah, inyo barajo ka mupakaik. Alun masuak Islam tu. Masuak Islam, ado ayat babunyi, "Wa amruhum syura bainahum." Ya kan? Mereka itu dengan segala urusannya bermusyawarah, bermufakat. Nah, tu ko tambah mudah urang awak manarimo Islam tu. Sabalun Islam masuak, ajaran-ajaran Islam tu lah ado di urang awak. Ya kan? Jadi, kaum muslimin, baitu jo pakaro ati ko. Bu, itu kan karanjang jalan. Sadakah tu atau infak? Hah? Infak namonyo. Beda. Kalau sadakah, nan tak bapitih, ya kan? Tapi ibu bisa basadakah. Mana? Galak. Sia nan mangecek sadakah galak tu sadakah? Nabi. "Tabassumuka fi wajhi akhika lakas sadaqah." Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sedekah. Jadi, ndak bapitih awak bisa basadakah jo galak. Tapi kalau karanjang jalan tu infak, jan galak se ka katidiang tu, eh, jan galak se isi. Katidiang tu lalu muko ah. Ndak ado isinyo, cek lah. Itu ambo kanan untuak awak sorang-sorang, ndak untuak ambo. Hanyo ganti dek Allah iko paliang tidak 10 kali lipek. Itu panggantian Allah nan sarandah-randahnyo tu. "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Kalau kito babuek nan baiak, paliang tidak 10 dibaleh dek Allah. Iya kan? Nah, itu. Jadi, infak tu dijalankan katidiang dek pangurus, nan ka baruntuang urang nan maagiah tu. Baiko nyo ganti dek Allah. Ado se beko, iya kan, anak ado di rantau. Iya kan? Alah tibo se urang pos maanta pulang. Atau urang anu, Tiki, atau urang JNE. Iya kan? Oh, sadakah-sadakah pagi, Pak. 5.000 nyo, atau 2.000. Tibo pakiriman anak, Pak. Sampai 2.000 ko gaji awak pertama, Mak. Iya kan, awak lulus PNS, Mak. Ah, 100.000 ganti. Iya kan? Cobalah rasakan kita yang rajin berinfak, pasti diganti oleh Allah. Ndak ado ndak. Bu. Oh, Bu. Lai lalok tadi. Jan ditambah jo sadang ambo ngaji ko. Nah, lalok malam batambah jo kan. Beko lah pulang beko, ya kan? Caronyo bitu. Pulang beko bajalan se, lai ka 2 kilo ibu datang kamari bajalan se. Ah, tu lah gerak badan, Mak. Lah senam. Ah, tu kok kari makan kacang padi, kok goreng pisang. Ah, tu lalok lah. Kalau sadang ustaz mangaji ko, lalok tu ndak bataranti lah. Ya. Bab itu, nan biaso mancari ustaz ko di HP biasonyo. Akhirnyo datang ka kampuang awak, awak lalok. Cubolah ibu pikia. Iya kan? Lai sehat, Bu? Jadi, orang punya hati, jin punya hati, tapi tidak memahamkan. Ati itulah nan mamegang kendali di dalam. Lai ka namuah urang putuihnyo, apo, bacinto. Nyo tamanuang, baa tamanuang, ah, jantuang ati di ma nan lah putuih. Nyo tingga, nyo nikah jo urang lain. Jadi hati, kalau ado urang gapuak, Ustaz Ristawardi itu gapuak nan kini, iyo, iyo atinyo sanang. Baa mangko sanang atinyo, jauah-jauah dibawa urang wirid. Nyo bawa dek urang wirid ka baliak bukik, nyo agiah gulai itiak je. Tambah jo karabu bolok je. Ya Allah, ya Tuhan. Lamak makannyo tu, ko nyo gapuak taruih je. Sudah ngaji nyo agiah lo amplop je. Ya Allah. Mana kalau gapuak? Ya kan? Yo, awak babawo sajo jamaah siko. Ndak ado ati rusuah. Nyo rusuah tu beko kalau lah surang. Ado ustaz rusuah, ado takana bini dia maningga. Saya dapek di ibu pantun urang ka mati bini. Abih lah den tunjuakan pagi. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan. Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan. Kawan sakasua nan lah pai, jatuah badareh aia mato, ka Allah sajo bakadukan. Cubolah dapek mati bini. Nyo nan elok pasal lah biar. Biar. Nan elok nyo se takana bini, kalau nyo nikah. Iya kan? Nan buruaknyo ndak takana. Ya. Bini ambo tu rancak. Ambo ndak minta persetujuan ibu doh. Manuruik mato ambo, mah sampai anak ambo limo je. Ambo kecek lah ciri-ciri wajahnyo, yo. Wajahnyo pauah dilayang. Daguaknyo labah tagantuang. Iduangnyo co dasun tungga antaro pesek jo mancuang. Iya kan? Ha, giginyo putiah aluih-aluih, galak bapiciang. Sabanyak urang bacaliak, ndak ado lah bantuak inyo tu. Tu kan ndak mau ganti. Nah, kito tingga tu urang mati bini tu lah, yo. Kito lanjuik kaji lah. Jadi, urang kalau gapuak disabuik urang, atinyo sanang. Ndeh, si anu tu lah kuruih nah kini yo, Kak. Nah, ma, tu nan tingga di Labuah Basilang siko, ah. Ndak di Labuah Basilang kota, baru itu. Nyo sadang manganduang. Lakinyo babini ciek lai. Lah abih sadagiangnyo. Iyo, nyo makan ati tu mah, cek. Iyo lah. Urang kuruih lakinyo bini ciek lai, disabuik urang nyo makan ati. Iyo kan? Ambo pai baralek ka Patang ko, ka Payo Lansek, Bu. Marah pulenyo lah umua 85, anak daro umua 19, mangko amuahnyo tu, atinyo kanai. Jadi, kalau ati lah kanai, bisa sajo anak gadih umua 19, kanai ati ka urang gaek umua 9. Iko tadanga ibu nanti ambo babini jo urang padusi umua 17, jadi kata, tando inyo kanai ati ka ambo tu. Jadi ati kanai pakaronyo, ati jo deh. Kemudian lah lapeh dari pinjaro, paja tu ndak baubah-ubah parangainyo doh, yo dah. Inyo kareh atinyo, kalua sajo angoknyo di badan baru baranti. Sekarang orang menggalakkan kebersihan. Setiap kelurahan, setiap negeri, setiap jorong, setiap RT, setiap RW tidak boleh membuang sampah ke dalam sungai. Iyo kan? Sabab sungai-sungai kini kalau ditembok dek pamarintah tapinyo, Pak, ado juo urang manyampakan sarok lah. Baa nyo campak nyo sarok ka sungai lah barasiah. Inyo busuak ati. Jadi hati itu. Jadi itu yang akan kita tata. Inilah wirid yang acok kalinyo sampaian di Aa Gym. Hati itu lentera untuk menerangi segalanya. Bagaimana kalau orang tasawuf, Pak, dia khususkan zikir untuk membersihkan hati? Ya kan? Sahinggo urang pai haji, ado namonyo wajib haji itu setelah kito menjalankan rukun haji, tawaf kan rukun haji, sa'i wajib haji. Di ma latak bedanyo sinan? Kalau tawaf, awak harus bauduak. Kalau sa'i ndak bauduak, buliah juo. At-tawaf kas-salah. Tawaf tu samo jo salat. Dek lamo awak sinan, nyo lah lapeh uduak awak ka sa'i lai. Tampek bauduak jauah kalua. Sa'i tu buliah ndak bauduak, Pak. Cuma nama tempatnya sangat indah. Apa? Safa. Safa tu hurufnyo sad je, fa je. Urang tasawuf itu juo. Hurufnyo sad jo fa. Urang tasawuf apa? Orang yang banyak zikir untuk membersihkan hati. Jadi, kalau kita hidup di dunia, petani, pedagang, ya kan, urang manggaleh, pengusaha, muloilah usaha tu jo nan barasiah. Ya kan? Tetap kita pertahankan yang bersih itu. Maka akhirnya nanti kita setelah mati atau pegawai pensiun, kita tiba di marwah. Apa itu marwah? Murwah, harga diri. Kalau kito mulai karajo awak jo nan baiak, namo awak tapaliaro, Pak. Ya kan? Nah, bara indahnyo ibadah haji tu. Kalau kita resapi, kalau ndak kita resapi, mangana lari-lari dari Safa ka Marwah. Tibo di lampu hijau, agak dikancang lari saketek. Mangana, Pak? Coba resapi. Muloi usaha awak jo nan barasiah. Jadi urang tani, karajo awak nan barasiah. Jan dijua padi tangah sawah. Sabik dulu, iriak baok pulang, angin etong zakatnyo. Tanyolah jo Buya, Pak, padi ndak buliah pitih dizakatkan, Pak, buahnyo. Kini lah banyak urang manjua padi tagak tu, Pak. Nyo patuik se padi tangah sawah nyo jua. Apo etong zakat? Nah, jadi kalau kita pelihara usaha kita yang baik-baik, harga diri kita akan terpelihara, murwah. Nah, sinan namonyo Bukik Marwah. Ambo kaji Buya Hamka nan ambo danga itu tu, Pak. Iya kan? Ambo sampai lo, jadi kaji baliau tu ado taruih. Iya kan? Ado buya awak ciek, Pak. Namo baliau Buya Jamaris Aziz. Tu urang Sangka, pasti tahu urang Pakumbuah tu. Nyo baputa sa ngaji tu. Nyo ngaji lunak se suaronyo tu. Buya lah tarang, Buya, oto solar ko iyo kutiko iduik tu, ado ngangek masinnyo. Oh, tu Buya. Baiko maledak-ledak lah manyampaikan kaji. Iyo kan? Buya, jo a Buya ka makan, kecek jamaah. Aden salero den tinggi, cek. A tu, jariang patai, cek. Jariang patai tu kan dia buat payek maambiaknyo tu. Nah, itulah Buya tu. Nyo bantuak urang Arab, iduang mancung tu tinggi. Iyo kan? Jadi, bini baliau nan tuo maningga, nyo cari di jamaah Pasa Pakumbuah. Bini, kutiko tu nyo mudo, baru ndak sagai ambo ko. Sekitar umua 50 lah. Iyo, ambo amuah babini baliak, carian bini, tapi jan ketek dari anak ambo nan gadang. Malu ambo jo anak. Tu nan kaduo, jan nan gaek bana, dan jan lo nan kayo bana, jan lo nan bansaik bana. Nyo cari dek jamaah tu. Iyo kan? Ha, tu Buya Jamaris Aziz. Jadi, kaji-kaji baliau nan ma nan takana dek ambo, tu ambo sampaian. Balai Gadang Bungo. Balai Gadang Bungo, iyo. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah. Tapi kalau ndak kito paliaro usaho tiok ari ko, Pak, dari nan buruak, nan haram kito mulai, pasti akhia iduik awak tadi ndak elok, yo. Babisik-bisik teh, yo. Jan kareh-kareh, barisi galombang, yo. Kaum muslimin, ambo nan mangecek, ragu lo inyo mandanga suaro urang mangecek. Banyak nan mangganggu ustaz ko, Pak. Urang lalok mangganggunyo jo. Sabab nyo yakin urang ko ndak serius maikuti. Ya kan? Urang mancaliak jam je. Kalau ado urang mancaliak jam, Pak, ambo assalamualaikum tadi tu. Itulah bosan mandanga. Jan dicaliak jan lah. Carito ko pendek nyo. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, para jamaah yang terhormat. Kalau ndak dipaliaro usaho awak, atau pejabat, sasudah tu awak masuak tansi, sasudah bakuaso, kan banyak jadi, Pak. Kalau Nabi Yusuf dulu, Pak, masuak tansinyo dulu. Baru jadi menteri, sudah tu jadi rajo. Kalau Yusuf nan kini, acok jadi rajo dulu, alah sudah, baru masuak panjaro. Banyak apa? Iya kan? Ah, kalau awak bara nan ka mulia awak kutiko bakuaso, tapi sudah tu masuak panjaro, itu samo jo kayu rabah. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak, daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggo, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo. Iyo tu, Pak. Coba ulang baliak. Samo lah jo kayu rabah tu, koncek pandai mamanjek di sinan. Iya kan? Jadi, apak bisuak kok ado kamanakan-kamanakan ambo ko, nan ka jadi bupati di Sumatera Utara, jan jo kalian ijazah palsu kalian masuak. Nyo goreng dek urang. Iya kan? Nah, tu. Luruih-luruih sajo. Nah, sudah tu ado, ya. Lahum a'yunun la yubsiruna biha. Itu nan dibaco imam tadi. Jadi, ayat nan dibaco imam tu bisa diuraikan satangah jam, Pak. Iya. 25 minit. Mereka punya mata, tapi ndak mau memandang yang benar. Malam ko kok dipareso satiok nagari, ya, Pak. Ma nan banyak urang bakoa jo baco Quran. Jo badomino lah cik tu. Ambo ka mangaji, Pak, di ma salapau tatap ado urang badomino sinan. Iya kan? Jadi, banyak urang badomino pado mambaco Al-Quran. Urang bakoa ko, Pak, babi nyo makan, udang nyo buang. Iya kan? Alah batahun-tahun karajo itu tu. Ado kisah yang mamilukan, Pak. Mamilukan, mudah-mudahan awak taindak dari itu. Inyo, bininyo miskin. Urang Malaysia ni. Namonyo ndak disabuik lah. Jadi, dibalianlah rumahnyo batok ilalang. Mancaliaklah diri, induaknyo kasihan mancaliak. Nah, balianlah pitih ko dek ang, ka atok rumah anak ang, tuka atok lalang tu jo seng. Amaknyo balian tu, Pak, bininyo urang Malaysia. Iya kan? Alah, balian atok tu, basandaan se di rumah baru mancari ongkos untuak upah tu, tukang. Tibo kawannyo nan pakoa ko, Pak. Nyo turunan oto tu, atok tu baliak nyo jua. Ah, di sampiang tu nyo durako lo ka amaknyo. Durako. Ka mati bagolek-golek, Pak, bagolek-golek, basorak, sakik, sakik, indak, indak. Iya. Babukaan atok bapaknyo suruah dari urang, buka atok ko aja. Buka atok. Nyo bitu juo tu. Ha, tibo kawannyo mancaliak, sabanta aja kawan. Pai kawannyo ka baliak, nyo bawa karateh koa nyo bitu, langsuang mati. Jadi, biasolah nan baiak-baiak supayo awak mati jo itu. Iya kan? Jan karajo nan buruak, buruak. Urang balayang-layang danguang, Pak, kan ndak karajo buruak gitu. Tapi nyo ndak sumbayang. Nyo karajo urang layang danguang, pasal nyo agiah apo babunyi, nya la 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 la, nya la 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 la. Tapi nyo ndak sumbayang, ndak puaso. Kutiko ka mati itu. Manga? Maloro tali layang-layang. Iya kan? Orang itu akan meninggal dengan kebiasaannya. Tapi kalau orang kerap kali mengingat Allah, nyo bapondok di bawah Gunuang Sago, sinan nyo ka ladang. Iya kan? Ado musala ketek di bawah di kampuangnyo, sinan se salat. Nasinyo bungkuih di pinggang, iya kan? Ah, kamudian nyo sudah salat zuhur, lalok-lalok di pondoknyo. Tibo malaikat maut, janjinyo lah sampai. Lai ado urang nan ka manunjuakan kalimat la ilaha illallah di sinan? Indak. Tapi si paladang tu urang taat. Ah, kecek Allah dalam surah Ibrahim, "Yusabbitullahu alladhina amanu bil qawli tsabiti fil hayatid dunya wal akhirah." Walaupun ndak ado urang ka manuntunkan kalimat tauhid la ilaha illallah ka talingonyo, kan dek Nabi urang ka mati tu basuruah, ya kan? Disuruah basuruah dek Nabi mah. Ya, "Laqqinu mautakum la ilaha illallah." Tunjuakan urang ka mati tu kalimat la ilaha illallah. Urang ka manunjuakan ndak ado, nyo sorang se sinan, angoknyo lah sasak. Tapi dia taat kepada Allah, akan dibimbing lidahnya itu. "Yusabbitullahu alladhina amanu bil qawli tsabiti fil hayatid dunya wal akhirah." Ndak picayo awak tu? Ka Ambo bimbiang, ka Ambo tatapkan kalimat itu di lidah orang yang beriman dari dunia sampai ke akhirat. Jadi, biasokanlah banyak kito maingek. Sampai ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.